Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Phambi kokubana ke singene banzi ndifuna ke sithethe malunga nemeko kaMr Nabi phaa kuqela ke leKaizer Chiefs baphulaphula. Kubonakala into yokubana ke abalandeli abanintsi ngoku sebethande ukunxunguphala, sebethande ukukhalaza phaa kwama-social media besithi noko kudala epheka lo Nabi lo ude aphake nini, ngoba kuyabonakala into yokubana ngoku kwawude kutshena loo nto ayiphekayo. Masingene ke thina ke kulo mba baphulaphuli ke phambi kokubana ke ningene nani masithi uNabi mistake yakhe yokuqala umfana omdala. Ndicinga uba ke sasike sazama ukuyichaza kwenye ividiyo yinto yokubana awukwazi Mr Nabi noba kuthiwa uyapheka, noba kuthiwa kunento osayijonga etimini njengecoacha ene-experience, coacha ke ekudala yabasegamini. Awukwazi de kufikelele ekuphileni kwesizini ungakabi naso i-starting line-up sakho sure ngaso ukuthi ewe noba ke ndiyapheka kule timu, kodwa aba badlali ba-11 ndawusoloko ke ndiqala ngabo. Yonke enye into ke ndawuyakhela phezu kwabadlali ba-11. Awukwazi Mr Nabi udlala ngabadlali namhlanje, ngomso udlala ngabanye, ngalaa mini udlala ngaleyana i-midfielder, ngalaa mini udlala ngaleyana i-defender, ngalaa mini udlala ngaleyana eziyana istriker, ngalaa mini udlala njalo njalo. Awukwazi Mr Nabi kanti uyawungena ku-top 8 kanti uyawuza nento umfana omdala. Awukwazi, zange ebholeni yabakhona loo nto. Ndiyayiqala ngqa apha kuwe Mr Nabi. Yayikenzeka loo nto phantsi kwesandla ke sikaGavin Hunt. Sasim-understand uGavin Hunt okubana ke noko wafika uKaizer Chiefs sibhenishiwe nganabadlali, wayesengazi noma makathini kwayena, wayemfamfatha. Wena Mr Nabi noko bakhona abadlali abantu bakhona siyababona, futhi ke uba bekuthiwa une-starting line-up sakho esi-1 kwaba bakhoyo, mhlawumbi ngowupha number 5 eligini, ngowupha number 4, ngoba kunalapho uke wayibamba khona i-combination abadlali apho bebeke bahlangana khona iimatches 3 ne-4 bengathi abadlali bayazana, wabatshintsha uMr Nabi weza nabanye. Bathi nabo xa ngathi baqala uqhelana wabakhupha weza nabanye. Andiyazi laa nto enziwa kuMr Nabi phaa. Mhlawumbi ukhona umntu awuzacacisa into yokubana ke wenzani kanye phaa uMr Nabi, ngoba ekugqibeleni awukwazi ude kophela isizini unganabo abadlali osho ngabo. Uzawuthini uma echitha abadlali ke ngozokwenza ngelo hlobo, ngoba ke itim azoyakha kusizini ezayo kumele uba ngosenawo umqondo ukuthi uyakhela phezu kwabapho abadlali. Umzekelo sene-starting line-up athi ke ngoku uyabona esi xa ndisakhe itimu ngo ndayakhela phezu kwabadlali sele ndibafumene sele beyibambile le nto endiyifunayo. Ngabapha sebeyibambile into efunwa nguMr Nabi phaa, ngoba uMr Nabi namhlanje udlala ngalo, ngomso amkhuphe adlale ngalo, ngala mina amkhuphe afake lo. Kwawuze kubeni into ethetha ukuthi ke nakusizini ezayo uMr Nabi oqhubeleka esenza ngolu hlobo, etshintsha iskim de kophela isizange ibekho loo nto ebholeni, zange ibekho futhi ke kwiitimu ezinkulu ezifana neKaizer Chiefs. Mr Nabi yinto yokuqala leyo ke yena ke ekubethe kakhulu phaa kwiKaizer Chiefs. Asikho bad lo mhlobo ezi players unazo Mr Nabi, azikho noko azikho bad lo mhlobo. Ngeke zikubeka kunumber 5, ke zikubeka kunumber 4 eligini. Nguwe lo uyibhatyazile yonke le nto uyakha. Sigqithe ke lapho ke Mr Nabi ke singene banzi kulo mdlalo wayizolo ke nje okokugqibela, nangona nje besingafuna ungena kula mdlalo wayizolo, kodwa ke sawungena nje okokugqibela mfana omdala. Mr Nabi awuzama uqwalasela igame mayidlala, uzama ujonga into yokubana igame ibheke kweliphini icala, uzama ujonga into yokubana ngobani na abaphethe igame yeKaizer okanye itimu yakho, uzama uqwalasela into yokubana ngobani na abenza itimu yakho ukuthi mayidlala. Ungathi mawutshintsha ebhentshini uvele utshintshe ngongathi ungumntu lo kangubukele kwa game, ingathi kangubona kwa players ezona zona bezibambe le game, uvele uphakame nje, uvele uthina. Umzekelo nje Mr Nabi, isidingo sikaMduduzo Shabalala no Vilakazi besingekho phaa izolo mfana omdala, besingekho kwasona isidingo sikaMduduzo Shabalala nesidingo salenkwenkwe okuthiwa nguMfundo Vilakazi besingekho kwazona phaa izolo. And okugqibela Mr Nabi mfana omdala, abafana ababini uMduduzo Shabalala kunye noMfundo Vilakazi ngeke bakutshintshele emdlalo abafana basagcwele ubutakalane entloko Mr Nabi. Yinto yokuqala ufleke laa nto le uyi-understand. Abafana basebancinci basacinga ubuntwana, seyi-understand okubana nifuna uba comparisha nale ntwananyana e-Orlando Pirates bizobana ngumfukenge. Ngeze bafike kulaa mgangatho. Umfukenge komnye umgangatho Mr Nabi, and umgangatho kuwo ungentla nje nokuplayers ezindala umfukenge, ngoba umfukenge umele iPirates, umele iBafana Bafana.
Umfukeng futhi naye nentwethu kwaphesheya kolwandla ngalunga kulamgangatha kuwo mncinci ngeage. Sanufuna umcomperisha ke noMduduzi Shabalala kunye ke noMfundo Vilakazi. Ibhola lawo likaMfundo nelikaMduduzi Shabalala alikakhulu kwasemqondweni Mr Napi. uMduduzi Shabalala kudala epha uKaizer Chiefs, kudala epha uKaizer Chiefs, umuntu kudala wapromotwa. Ibhola lakhe alikhuli cha, alikhulu kwalona lime endaweni eyosadlala ubuntwana kade afike lento okubana azazi ukuthi ngokuyiplayer bekume ibhola lakhe libheka ngoluphi uhlobo usadlala ubuntwana. Aba badlali bobabini uMfundo Vilakazi noMduduzi Shabalala ngeke bakusendawo. Ndingakwenzela nje umzekelo omncinci. Joko pha kuWandile Duba umncinci ufana nabo, kodwa ibhola likaWandile Duba likhulile, likhule kakhulu, lidlala isidala, lifuna ufika kwela likaMfukeng. Likhulu libhola kaWandile Duba akadlali buntwana, udlalela ukuwina isiteam, uyazazi mesebaleni beyothini. Kodwa uMduduzi Shabalala noVilakazi Mr Napi ngeke bakutshintshele emidlalo, uyawusolo kukhala ibhola labo likakhulu. Ndimile ke lapho, ndifuna ke nani ke baphulaphula ke ningene nitshone into okubana ke yonke lento niyibona njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.